rahunk manek domin maramaknien habiban ite iha loron solok dane hodi fila baitani an atu lori ita reflete maramakni futar lefuan ned unik solok tebes ma maluk rona nain sire jemen tv no radio nasional fm 101.1 MHz. Ita bawat sira nebe nam kari iha timor laran tomak no rai duiv katak furak nok manek ita hasoro malu li husi li anin tatoli maramak ni futar li afuan hodi hal experiencia klianida ona baita ni vida espiritual nian. Maluk sira taima nebe hakarek faheho ita moris fraternidade ida nebe sai umanu liu katak hahu husi obra criadora nem romak nia nem nem romak halu ita ema tuirni ilas e tuirni lalatak ita sai retrato me romak nia atu moris tuir lalos hanurin sira exigências objetivos nem romak nia nem hatur keras molok raine mundune hahu hori saram baita liman knarida responsabilidade ida atu moris tuir lalauk nem romak nia Maluksire, itare kata husi umalaran, ita moris experience rane. Ita halu experience ne husi umalaran. Ina naman sira hu an sira. Uan sira ho ina naman sira. Ho itani vizinho sira, itani sociedade rase. O insam kita tu moris lalos, espiritualidade humana fraterna ne, nebe lori ita tama ho di haklean liutan, ita ni domin bamaromak, no bamawalin sira. Nurei bunia biba idane nebe italiona fulan hira wan hira visita mu papa Francisco nian iba emirado sira Árabes Unidos nian nebe koko duni experiencia fraternidade humana mas que kata idida la tuir ni ne fier ni ne convicção religiosa mai be maroma kne halu ita ida deit basa ita hototo mesak ilas e imagem na Meromaknian. Neduni maluksira, kata kita ne daletan reafirma itani fier hanesan e masarani, ida beita hanara apostolika, katolika universal. Itare ida ne kat universalidade moris iha itani planeta ida nebe, loron baloron saian sa suku ida, ita precisa entende di dia, princípios, valores, humanidade nian, Un sabak bele moris e espírito fraternidade humana iha nação ididek nian iha família ididek li liu hiten rain doben timor laste nebe precisa tep tebes atu haklean diu tan espiritualidade ida ne hodi moris anesan manualin moris anesan feto honan inan ama no wan sira iha realidade moris un loronian. Nunemos katak Hosira ne atu lori ita tu contempla di dia. Maroma ni espírito hanesan aman o paternidade ne maroma knian. Ne be habura si heita ni an hanesan ema srani, ema fiernain, mori se lalauk lor loro nian. Kata ne ma sai principios fundamentais lori ita o de fundamenta liutan, haklean liutan paternidade ne maroma knian, ne be inspira ita ide idek. Hanesan criatura na maroma knian kata kita responsabilidade moris e espírito irané. Ne duni maluk sira o insan ma ita thare paternidade na maroma knian no fraternidade humana ne hahuhu si umalaran kuandi ta dihan fatin suku ida o aldeida to saidia o inhira halu experiencia klianira konaba espiritualidade moris fraterno nian ha host inan aman ba wan sira hu inan aman no inan aman ho malu ida ne ma sayan sala lao kida ne be base fundamental atu haburas ita ne fraternidade humana e mundo reclaran li liu hiten rai doben timor leste malu sira itare ho si parte seluk un sam ita tu hare klian litan ne mrao makni ne domin yeten moris lor loronian katak principi rene Mak ida nebe sai hanesan lalauk domin marau maknian lor loron jira yetene fuan yetene familia yetene sociedade mas ke dalabarak ita la fo oportunidade
o itala valoriza la lauk moris maromaknien nebe circula silenciosamente non ogdeti het nilaran het nifuan ita numalaran maybe maromakni spiritu ne lauha moto ko ita maromakni respeitoso hen itania abertura itani cooperação a tua cliente tan itani morisanesan ema ser humano ida nebe ni precisa educa no forma ni ser humano ne sai humano lutan sai ema lutan hori sensibiliza ema selo no halita ni moris ne e a sintonia e a harmonia e a paz e a justiça e a lealos no ne itabele metinduni hori halau itani knarba desenvolvimento família nia desenvolvimento uma lara nian ou no mos desenvolvimento rai lara nian nebe precisa teptebes ita idida Ninha contribuição. Ira nem mal sensibiliza ita maluxira a tu hareba itanian. Hodi hareba maselo com matan lia losnian, matan domin. Los matan idaneme a tu suspeita ema idane hansane hansedaneba lai. Kata presença ema idideknian. Mas que te harika te ema ne agressivo ema ne iha tendência ba ida ne ba maybe se ha husu ba haunian unsa haunia esforço pessoal ho di halo aproximação ida ho ema ida ne atunune haune presença e haune toku humano ne bele sensibiliza ema ne mas que itarian kata ema ne fuanto os maybe laihe boatira ne be tos yane tambane mit harika tak irane sense pro projeto propósito coletivo e de pessoal no coletivo ba vida fraterna nian e ten moris e a timor leste nian de liwa nese masrane ma fiernain o se religião ne bedit e ta hototo precisa cria ambiente e da nebe saudável responsável a tua continuidade moris e espiritualidade da nebe mas ser humano toca itanian no toca mos e maselo hanesan Ema ser humano no imagem na Maromaknian. A foi tarehu si parte seluk o insamak ita luri ita ni ane atu science instrumento da paz. Quando ita moris paz, mak ita bele tama e espiritualidade ida nebe ita de ankata fraternidade humana ne la tur de mosu maybe ho ide ide ni esforço e da idem dedicação a cara clássica busca desenvolve características sirané ou de moris e harmonia moris e paz moris e comunhão moris e unidade han hessan é uma criatura na mera magnian ne veja direito na obrigação moral a tua lauda né de dia que é tenha vida lor loro nian a foi interesse se parte sirané interesse da e a moris fraternidade social nian o insama atu bele halu rane sai buras liutan e eten moris anesan sociedade ida nu ne mos krie etenian hakare kira neve importante teptebes iteni hakara krasik ho ansiedade ho itedien kata ho propósito atu buka foi de neve dia kliu atu contribui ba odi haburas fraternidade humana ne entre ita Ita ho ita, no ita ho ema selo. Neduni malusira ho sirane mas tulunita tu tam maliu o insama talo intercâmbio ida entre ita hanesan ema fiernain o si religião o oin hanesan Timor Leste tia cinco religiões muçulmana, hindu, confucio, protestante no católica. O insama que tato haklian liutani tani serviço Itania entendimento ba malu o de hatiak espírito fraternidade humana ne klian liu ia itania moris loronian ne duni laos bet ne be fasil mai be ita precisa dedicação ita halu itanian atu bel fusike maselu bel moris kate tama ia comunhão hanesan universalidade fraterna nian ita precisa halo renuncia beitanean rasik atu bele intende di dia hodi intera an ia espiritualidade humana ne atu bele sai espírito no meu fraterno
espírito nebe humano, cori sensibiliza e tane fuan e tane an, sai ser humano e da nebe, sai anja custo tor rapaz, comunhão, unidade, ba desenvolvimento e a família e a sociedade no e a mundo tomak. Malu sira ho sira nemos cria ba ita terreno e da fata e nida espaço e da nebe, atu ita fertiliza e tane lalauk, moris nian e ambiente nebe fértil, a tu hakia que espaço ba educação, formação e tane uan sira nian, ba inanaman sira atu e hakmatek nilara, ho educa na forma uan sira, ho responsabilidade, ho domin, ho cultiva na fata e nela bar sira nia fuan, espírito, fraternidade humana né e a sira, basa né a ho ho sumalara. A foi o cinema, os cata que haloba ita moris mai, espiritualidade ético, moris o respeito, o domin, mamalu e a sociedade global ida, e a sociedade multicultural, sociedade ida neve cata que fom, atulori, inovações, transformações, baita nerain, quando entende de dia, o de altera boa tototo, mores e princípios, valores, na espiritualidade, na emeral magnian, cristonian, mai aliburita, halu ita mores sai idadet. Nema que te dejan cata, fraternidade humana, sai essência baita no mores, ohin, abam bairuanian, sai furak no dia clitan. Neduni ba mal que ser na atenção, ato obrigar wain, na emeral fobensam baita tototo, maita mores espírito idane, Kodi habura si tene rain, tene familia, no itene sang.